Zaka zapitazo inu ndine tisanabadwe ku Malawi kuno kunali mfumu ina dzina lake Achabwera, yomwe chidwi chake chinali pa maloto omwe angalote usiku umenewo. Amati akangokhala ndi maloto ena aliwonse amayitana mashasha oti azamumasulire maloto akewo. Ofesi ya Achabwera imadzaza ndi madolo odziwa kumasulira malotowo, ndipo akamasuliridwa maloto amatsatirano ulangizi pa malotopo. Koma tsiku lina Achabwera atagona analota maloto achilendo kwambiri. Anaona mano ake onse mkamwa atathothoka ndi kutsala limodzi lakusogololi. Mr. Achabwera maloto awa anawasowetsa mtendere, ndipo mwachizolowezi anayitana mashasha omasulira maloto onse mu ofesi yake. Koma mwa onsewa palibe ndi mmodzi yemwe amabwera ndi mamasulidwe omveka bwino. Amfumu anali ofunisisa kuti maloto achilendowa akhale ndi tanthauzo lake. Choncho munthu wina anauza Achabwera za munthu wina yemwe ndi odziwikanso kwambiri pomasulira maloto ochokera ku Mozambiki. Mfumu inayitana shashayo kuti azamasulire maloto a mtunduwu. Shasha atafika mu holo ya mfumu analemekezedwa kwambiri, ndipo Mr. Achabwera anati, ndalota mano anga onse atachoka mkamwamo kupatula dzino limodzi lakusogoloku. Kodi maloto amenewa akutanthauzanji? Chifukwa ndikufunisisa upangiri pa zimenezi. Omasulira maloto anakhala chete pang'ono nati, bwana, tanthauzo la maloto anu ndi losavuta. Zikutanthauza kuti achibale anu onse azamwalira, inu nkusala nokha. Atamva izi Achabwera anapsa mtima sizinaoneke. Waneneranji zoyipa choncho? Ndiwe munthu otani? Magadi, mmangeni uyu changu. Anatero amfumu atapsa mtima. Koma bwana, munandiyitana kuti nzakumasulire ni maloto, ndipo zomwe ndakuwuzanizo ndizoona zokhazokha. Mfumu inapitirizabe kupsa mtima, ndipo doloyu anatsekeredwa. Kenako mfumu inalonjeza kupereka chuma kwa munthu yemwe adzamasulire malotowo. Ndipo mmawa lake mnyamata wina anapita kwa mfumu ndi kunena kuti, ndabwera kuti ndizakumasulire ni maloto anu. Achabwera anadabwa, ukufuna kumasulira maloto wati? Ndipo mnyamata anavomera. Kwinaku akumwetulira nati, inda mfumu, nditamva maloto anu ndinali okondwa kwambiri. Mfumu anati, unali okondwa ndi chani? Chifukwa maloto anuwo akutanthauza kuti inuyo bwana Achabwera muzakhala ndi moyo wautali kuponsa wina aliyense wa kubanja kwanu. Muzakhala mukulamulira dziko lino kwa zaka zambiri, ndipo anthu ochuluka azakhala ali mu ulamuliro wanu mokondwa. Mr. Achabwera kumva izi chimwemwe chinadzaza tsaya. What a wonderful interpretation! Uyu ndiye ndi omasulira maloto uyu, anatero Mr. Achabwera. Kwinaku akumupasa zindalama zochuluka mnyamatayo, golide, siliva ndi zina zambiri. Mnyamatayo akutuluka muholo muja anadutsira komwe kunali selo ya munthu uja anamangidwa atalephera kumasulira maloto. Ndipo munthu wa muselo anati, mnyamata iwe wanena chani choti mpaka mfumu Achabwera ndikukupasa mphoto zochuluka choncho? Ndipo mnyamata anati, ine sinditha kumasulira maloto chiyambireni, komano ndangonena zomwe zija zomwe inu munanena. Koma chomwe ndasiyanisa ndichokuti ndagwiritsa ntchito mawu okhawo omwe ali abwino. Inuyo munanena zoti akubanja kwanu onse azamwalira ndipo inu muzatsala, pomwe ine ndanena kuti muzakhala ndi moyo wautali kusiyana ndi akubanja kwanu onse. Pachifukwa ichi muzalamuliranso nthawi yayitali. Nzoonadi tanthauzo ndi limodzi, koma manenedwe athu kwa munthu ndi osiyana. Phunziro ili likutiphunzitsa kuti timakhala tikuphunzira kulankhula kuchokera tili ana, koma timakhala tikuphunzira kwa moyo wathu onse chomwe tikuyenera kulankhula ndi malankhulidwenso ake. Malankhulidwe amatha kupereka chilimbikiso kapena kukhumudwitsa ndi kufowoketsa munthu, komanso kuononga ubale kumene kusamvesesana ndi kusagwirizana kwambiriku kumabwera kamba kakusowekera upangiri wa malankhulidwe. Mmoyo uno timayenera kusamalisisa m'malankhulidwe athu. Amawu ena aliwonse tayenera kuwaganizira kuti kodi mawuwa akhonza kapena kuononga. Mawu amakhala ndithu ndi mphamvu yokonza kapena yoononga relationship ina iliyonse. Asamaliseni ndipo azapanga ubale wabwino pakati pa anzathu otiyandikira. Kwenikweni nkhani ya Mr. Achabwera
ikutiphunzitsa kuti mmene tingalankhulire ndi anthu matters most. Mawu amatha kutembenuza situation yovutisisa ndi kupezeka kuti ili simple. Makomenti omwewa mukamapereka m'makontent anga atha kukhala achilimbikiso choti nane mmawa ndi kukhala ndaphunzira kanthu kuzera m'mawu anu mwalankhula kamba kamalankhulidwe anu. Gwirisani ntchito mawu oyenera oti amanga mtundu osati abweretsa chisokonezo kwa anthu. Kaya anzathu andale m'mipingo, m'mabanja, nzintchito, m'mabizinesi ndi kwina kulikonse muli, musayiwale kuti osamawachepetsa mawu chifukwa mawu okhawo ongoti yes or no atha kusintha moyo onse wa munthu. Ndine Dean Studios, musayiwale kuuza aneba za nkhaniyi kuti mwinanso nawonso ndi kuphunzira nawo zabwino samanana. Dera lina lililonse ku South Africa ndipo mukufuna mutatumiza ndrama kwa achibale anu kapena airtime kuzera pa mpamba komanso Airtel Money, kuli agent wachangu oti mukamwimbira foni pomadula foni ndalama yafika kale ku Malawi. Dzina la agent ameneyo ndi Agent Yusufu yemwe akupezekera ku Johannesburg. Kanyamata koidziwa ntchito yake ndi kulemekeza nthawi. Muyimbireni pa 0750499392 ndipo azakuthandizani ndi msangala.